Señor Vladimir, bo ta keda nan na Colegio Alejandro Paula pa wak con e parti di entrega di buki bou di e capitulo di enseñansa liber con e ta bay. Ki bo por conta mi di con el a bay akinan na Colegio Alejandro Paula anto tambe na e otro scolnan cu ta cay bou di Dienst Openbare Scholen? Ya, nos ta sumamente contento. Mi tin cu indica cu e experiencia ta hopi positivo. Nos a pasa diferente scol, nos a conversa cu diferente cabesnan di scol y mi a experiencia e proceso for di comienzo, for di formulamento di e listanan, control di eseynan. Mi a experiencia esey a bay hopi positivo, trankil, lié. Y locual ta ta bunita pa a scucha, mira ta e reunion caminda nan a confirma cu tur lista bay a ten na tempo. Pues bestellingnan a bay na tempo y den juni caba esey a sorprende mi cu bukinan a cuminsa yega. Pues skol ta sera mesora mester a kuminsá hasi preparativonan pa abri skol, abri magazijn di skol di moda ku por kuminsá warda e bukinan. Warda e bukinan no, prepará nan pa hasi entrega. Pues awe nos ta pará kaminda ku nos ta mirando e resultado di esfuersonan ku a wòrdu hasi den vakansi, kaminda maestronan tin skol, kabesnan di skol, pero hopi alumno ku ta liber ku a hopi bia a Skohe konsientemente pa kontribuí na esaki a yuda trae paketenan. Mi tin ku bisa asta e prosesonan a bai hopi bon, a bai hopi lié. Nos ta mira ku tambe ora FMS bin hasi e scanning, skolnan ta haña kompliment. Entonces mi ta hopi orguyoso di nan pasobra kon ku bai bin ta vakansi nan tin ta momento di sosegá pero tòg nan a skohe pa inbertí sierto esfuersonan den e parti di buki. Foral ku e meta pa ora skol kuminsá paketenan di buki ta kla ku muchanan por djis tuma nan buki anto e proseso di enseñansa por kuminsá. Nos ta hopi kontentu ku el a bai. Aki aya bo tin e retonan pero mi tin ku bisa retonan minimal, chikitu. Anto nos ta hopi satisfecho di kon el a bai. Aspektonan importante pa tene kuenta kuné, unu ta e kuido di buki. Pasobra kon ku bai binti un invershon grandi ku pais Kòrsou ta hasi den nos enseñansa, e ta sumamente importante pa e ta un invershon duradero. Kuido di e buki e ora ei, ya, bo por nan basa asina aki, e ta kuminsá na kas i na skol, un kombinashon di kas ku skol. Anto ki kas por hasi pa yuda nos den esaki ta kumpra un tas stevig ku di moda ku e bukinan por para. Nan no ta djis bentá den e tas, pero tambe nos ke pidi mayornan bo sa pa vigilá e proseso, asta na kas tambe pa e kuido bai bon. Si tin algu ku ta for di man, for di algu no a bai bon, komuniká ku skol, komuniká ku FMS pa di moda ku nos por hasi e intervenshonnan nesesario. Pero sumamente importante pa nos tur hasi un bon kuido di e bukinan. Dikon un ta boso ta us'é awor aki? So mañan tambe tin un alumno ku Mester bini nan remarke pa esei. Nos na skolnan semper nos ta dara un sistema hopi strak i mi nos ta hopi kontentu ku FMS a apliká mesun struktura awor aki di kon bo ta kuida, kon ki balor e buki ta bak kuné kada aña. Pues nos tin un sistema hopi lógiko i bon pa monitor e balor di e buki. Pero mas nos tur komo komunidat kuida e bukinan aki mas largu nan ta bai di moda ku hopi generashon por sigui usa nan. Naturalmente bo ta tene kuenta ku kuater sinku aña un buki ta bálido. Despues di nan nos ta ban remplasá nan, pero ta un invershon kuantioso, anto nos ta kere ta importante pa huntu tantu skol komo kas yuda kuida e bukinan pa nos por tin benefisio di nan un tempu largu. E aña kinanan, kon bo ta mira e asuntu di saka kopia? Nos ta bai tin hopi kopia òf ménos kopia? Mi tin ku indiká ku hopi buki ta presente. Anto esei ta pone ku e nesesidat pa traha stensel, traha kopia ta ménos. Sí mi tin ku indiká ku riba nivel di beroepsonderwijs, SBO, nos tin e diskrepansha ku ainda na Kòrsou nos ta trahando ku derde generatie eindtermen kaminda na Hulanda ta trahando ku competentiegericht i nan ta bayendo riba e kwalificatiedossiers. Esei ta enserá ku bukinan ku nos tabata usa bo no por bestel nan mas. Pues einan riba nivel di SBO sí nos ta nos ta trahando riba algun kopia pa e proseso di enseñansa por kontinuá, pero generalmente e kopia ta ménos. I bo ta bisa riba nivel di AGO nos muchanan ta usa asina tantu buki, na einan tambe nos ta usando sierto stenselnan. Nos ta kontentu ku skolnan mes tambe ta sierto sierto esfuerso pa kopia na skol mes i serka nos komo direktiva, pues esei tambe ta yuda baha e gastunan. Pero generalmente e parti di stenselnan ta bahando dor ku mayoria buki ta drentando i esei ta kita e nesesidat pa keda kopia, kopia, kopia. Kon e otro direktivonan ta bai òf esei ta difísil pa komentá riba dje awòki? Dor ku ta vakashon hoy bia nos no tin e kontakto ku nos tin regular, pues nos no tin un bista di kon e proseso bai. Esei otro direktivanan, un kos nos sa ku seka nos nos ta hopi satisfecho di kon e ta bayendo. Bo ta mira rond di mi kinan nan ta bezig ke tu bai preparando scan buki, trahando e paketenan i nos ta satisfecho. Esei ta mas ku lokual nos por indiká. Sumamente satisfecho, kontentu, un palabra di gratitut ta bai na FMS pa e proseso i manera ku nan a atendé e trayekto e aña akinan. Nos sa ku algun tin ainda tin algun detaye ku mester terminá, pero nos ta gradisí skolnan tambe pa nan esfuerso tremendo. Bo ta mira rònt di nos maestronan bezig, alumnonan bezig, nos e mayornan tambe ku a permití nan yunan duna e konfiansa pa nan sostené e proseso akinan. Hopi kontentu nos ta. Ta asina ke nos ta traha huntu. De laatste kos, e kopianan ku bo ta referí na dje ta ku pèrmit, ke esei no ta ku pèrmit dje esnan ku ta doño di e copyright. Semper kopiamentu ta bai ku den kontakto ku e leveransier etcetera, pasobra bèrdat nos no por afòrt komo pais haña nos ku problema ku copyright etcetera, pues nos hasi tur esfuerso, SMS tambe ta asesorá den esaki hasiendo un ekselente trabou. Pues semper ta bai den komunikashon, den konkordansha ku e leveransiernan. Tin kosnan asta ku nan ta manda pa nos digital ku nos por reprodusí. Ke men e ta esei mihó ku e organisashon mes ta manda e dokumento pa bo ku bo por reprodusí. Enso hopi bia bo ta haña mihó kopia, bo ta haña un koló, bo ta haña un mihó kalidat. Pasobra kon ku bo a bini mucha ta siña no solamente lesando pero ku bista, ku diferente disiplina. Pues nos ta kontentu ku e partinan. Masha danki.